Pamiarsa, Menteri Pertahanan Letjen Purnawirawan Sjafrie Sjamsoeddin rauh ring Singaraja nyelehin operasional pendidikan calon prajurit TNI AD magenah ring Secata Rindam 9 Udayana. Tetujonnyane antuk nyokong penincapan profesionalisme miwah operasional TNI AD. Wakil Kepala Penerangan Kodam 9 Udayana, Letnan Kolonel Infantri Wiji Untoro ngwedarang, kunjungan kerja Menhan ke Kodam 9 Udayana puniki wantah antuk nyelehin ring kawentenan Lembaga Pendidikan Secata Rindam 9 Udayana ring Singaraja Buleleng, sane sayaga antuk nyokong program miwah kebijakan Kementerian Pertahanan ring sajeroning ngembasang prajurit profesional, tangguh tur berkarakter. Kunjungan Menhan taler pahan saking pangupaya pemerintah antuk ngukuhang sistem pertahanan negara, nglintangin panincapan kualitas sumber daya manusia TNI Angkatan Darat. Nah, itu beliau melihat, meninjau fasilitas pendidikan sudah representatif atau belum. Nah, jadi artinya beliau belajar masalah. Jadi, ada yang nanti dari Danrindam dan staf-staf itu nanti apa yang kurang, mungkin alat masak, mungkin kalau di pendidikan ada namanya 10 komponen pendidikan. Nah, 10 komponen pendidikan. Kunjungan puniki nyihnayang kasumekenan saking Kementerian Pertahanan antuk mastikayang para calon prajurit molihang pendidikan tur pelatihan terbaik antuk sayaga nampenin pakiba ring sajeroning ngembel amongan-amongane. Lembaga pendidikan dados dasar utama ring pamikukuhan SDM TNI antuk ngembasang prajurit-prajurit tangguh sayaga ngabdi majeng ring bangsa miwah negara. Yasri Yuli, Bali TV.